Nii, ühesõnaga, minu nimi on siis Mihkel ja mina olen olnud siis juba üle 3 aasta Skype investor. Täna samuti igapäevaselt tegelen siis Skype nii-öelda arendamisega, informatsiooni jagamisega ja koostöös siis kolleegidega püüame teda ka juurutada erinevates riikides. Et sel nii-öelda veel ehk siis aadressprojektide näol. Ja viia seda informatsiooni edasi. Et iseenesest on põnev see, et ma olen käinud mõlemas kohas, nii Valgevenes kui ka Araabias, kahel korral ja näinud siis oma silmadega seda tehnoloogiat saanud seal sees olla. Sama mudel samuti, mis te praegu pildi veel on, et ka selle nii-öelda unikaari sees olen mõistanud 15 meetri kõrgusel, sõitnud sõike 300 meetrit ühtepidi teispidi tagasi. Et see on kindlasti hästi vahva kogemus. Ja noh, muidugi jällegi, et ma olen ka öelnud kõikidele, et see, mis me täna teeme, et see on vaade nii-öelda lähituleviku, sest et ühel hetkel me nii kui nii peame minema teisele tasandile, meil jääb muud üle. Et ka ju on teada, et erinevad ettevõtted alustatakse kaubaveost, aga tahavad siin ka droonisüsteemi ja on ka tehtud mõningal määral. Probleem on selles, et maa teeb aina vähemaks, teesid pole kuugile ehitada lisaks siis olemasolevale. Ja enamus ka, kui me vaatame metropole näiteks Roomat või Pariisi või Venemaal suuremad linnad, Peterburg ja Moskva, Ameerikas suuremad linnad, et neis on olemas metrood, esimese tasand infrastruktuur, filigraane, kõik, mis võimalik on ehitatud, aga probleemid ainult kasvavad ja suurenevad. Inimesi tuleb juurde, kolitakse maalt linnadesse ja ummikud on suured, et ka Pariisis üks tuttav mul ise mainis, kuidas ta iga päev siis hommikul ja õhtul, kui ta läheb oma autoga, siis ta 2 tundi seisab või noh, nii-öelda sõidab kodunt tööle siis, et 1,5 tundi 15 minutit saab ta ilusti liikuda ja siis kui hakkab jõudma sinna linna piirini, ta töötab seal kesklinnas, nii-öelda Pariisis parlamendijoones ja siis ta ühesõnaga, et sinna jõuda läheb 2 tundi aega. Ehk siis, mis see tähendab seda, et vaba aega inimesel endal päevas võib-olla tund aega ainult ongi. Ülejäänud kulub kas tööle sõitmiseks või töö tegemiseks. Et selline on elu seal. Ja kui nii mõelda, et kõik on olemas esimese tasandi transportid, talumised, nii-öelda maalused transportid, Ja maju me ju ei saa maha võtta külgedelt kuskil tänavate ääres või üldiselt nii tehta. Et ainukene tegelikult meetod ongi see, et me lähme teisele kolusele. Enda kolime üks tase kõrgemale, kus ei sega meid enam esimese tasandi liiklus. Näiteks selle võrra me saame liigelda sujuvamalt, puuduvad ummikud ja kui tehnoloogia on hea, nii nagu on see Skype, siis saab see olema ka kiire ja turvaline. Elegantne sõit ja soodne kõigele lisaks, et Skyway'd on tegelikult soodsam ehitada kui asfalteid. Nii, siin on siis ka mõningad mudelid, mis meil täna on olemas. Ehk siis Uniwind, võib-olla täna räägingi pikemalt siis nii-öelda erinevatest mudelistest teile, et Uniwind on selline väiksem, seda ma olen samuti näinud Tehnopargis ja see on mõeldud siis juba, noh, sobib väga hästi tegelikult suusa kuurortidesse näiteks, ta on ühe või kahekohaline, seal tuleb, kus vaja on ja liigub ka kiiresti 120 km tunnis, kui ma eksin. Et seda ma nägin ka, et see vuras seal ringi kõnast, et päris vahva oli. Siis on Unibike oli esimene üleüldse mudel, mis ehitati või konstrueeriti ja mis ka sertifitseeriti koos siis Unibussiga. Unibuss oli teine mudel. Et see oli juba 2017 aastal tegelikult, kui need mudelid said sertifitseeritud
Valgevene ja Venema standardite järgi. Täna on ka teada, et Venemal tegelikult toimub väga kõva arendustöö nii-öelda selles suunas, et Venemal saaks samuti Skyway sõitma hakata. Et kolleegid siin igapäevaselt toimetavad ja Junitski omalt poolt veel tegutseb, et pidevad nii-öelda läbirääkimised käivad ja pidi väga hästi minema. Aga täna on tegelikult ka juba Univind sertifitseeritud ja ka suuremad Unibussid ja Unicarid. Et kuskil, kui ma nüüd ei eksi, siis kaheksa mudelit juba tegelikult Venema ja Valgevene standardit järgi sertifitseeritud. Ja kui ma mõtlen, et 2015 sai algusel üldse see, et hakati saadi nii-öelda maa Valgevenes, eraldati neile tanki polügon, suur maa-ala, kus ei olnud mitte midagi, et seal hakati siis paigaldama esimesi trasse, nii-öelda või pandi nurgakivi. Ja kui me võtame niimoodi, et 5-6 aastaga, siis tegelikult on siis päris palju mudeleid juba sertifitseeritud. Kõik need, mida te näete, täna on konstrueeritud. Olen näinud oma silmaga ülikiiret Unibussi, mis siis hakkab liikuma kuni 600 km tunnis. Ja katsetusrada loodetavasti saab ka, nii-öelda selle ehitus saab siis varsti alguse. Seal oli lihtsalt see temaatika, et algselt ta pidi tulema Valgevenes, siis tuli roheliste partei, kes ütles, et ei saa, et no, kuna trassi jaoks on vaja üle 30 kilometrit siis maala, nii-öelda sirget trassi, et ta saaks 10 kilometrit kiirendada, 10 hoida seda, 10 pidurduse peale. See läbi siis saaks sertifitseerida ja katsetada, aga ka roheliste parteis ütles, et ei saa ehitada seda trassi, et siin on mets, töötate metsa maha, et seal on teatud liik linnud ja see tegevus ohustab neid. Ja selle tõttu nii-öelda pandi veto peale sellele mõttele, aga nüüd nad on leidnud siis, teise sammu, nad mõtlesid, et teevad Araabiasse selle, seal on ka võimalus olemas, seal on ka samuti maa eraldatud neile, nii-öelda juba selle ülikiire trassi jaoks lihtsalt on oluliselt kulukam seal. Ja sellepärast Nitski ikkagi mõttes, et ta tahaks teha Valgevenes, et juba üleüldse keskmiselt kuskil 30% on tõenud, et on soodsam kõikide asjade ehitus nii-öelda Valgevenes, sest enamus tööjõud on seal, ütleme, hellad targad pead asu ja kontorid on neil seal, plus siis kogu ehitusprotsess on nii, et tööjõud pidi olema oluliselt kvaliteetsem Valgevenes, kus nad on ka alustanud, kui siis Araabiasse ja nad peavad lihtsalt Valgevenestest palju Araabiasse siis oma töötajaid viima. Nad on ka viinud selles, et seal igapäevaselt toimub töö. Aga kõik see muudab seda kulukamas, plus siis maastik iseenesest samuti. On väga liivane ja see on jälle teised tingimused, hoopis teised arvutused, et see kõik mõjutab. Et sellepärast ta tahab ikkagi seda Valgevenes saada. Nüüd käivad läbirääkimised uuesti seal. Nad saaksid selle trassi ikkagi rajada sinna. Ja ta ütles ka hiljalt ühes intervjuus, et kui ikkagi peaks läbi kukkuma see, nad on väga pikalt seda ajanud juba, aga kui peaks ikkagi läbi kukkuma see, et siis neil on alati võimalus teha see lihtsalt suuremate kuludega ka Araabia Ühendemiraatides. Et see ära tehakse nii kui nii. Lihtsalt praegu ongi oluline, et hoida kokku, et kui me võtame, et kuskil tavatrassi maksumus on seal 5 miljoni, no alates ütleme 1 miljonist on trassi enda, aga kogu konstruktsioon, seal ütleme 1-5 miljonit, et siis ülikiirel Unibussil on siis kindlasti jälle teised tehnilised tingimused, et peab hoidma esiteks püsima suurel kiirusel stabiilsena ja teiseks see trassi enda omapära on teistmoodi kui lihtsalt, ütleme siis, ühe rööpaline Unibusside või Unibike'ide liin. Et ma näitan pilte, ma loodan, et need pildid said kenasti peale. Ja siis Araabias teatavasti ehitatakse siis 3 trassi kokku üldse. Esimene on valmis, seal hakkasid ka nüüd ametlikult nii-öelda pihta siis konkreetselt nii-öelda käitamine. Et ennevalt oli see kohe, trass oli nagu poolel, oli töös, et katsetati seal, ehitati, putitati ja nüüd on täielikult valmis.
ja 12 trassi ehitatakse. Et esimene oli 400 meetrit, teised kaks tulevad 2,5 kilomeetrised. Et ja sinna siis tuleb samuti unikaarid, see, mis te näete ka siin all, kõik all pildil vasakul. Ja ta peaks mahutama siis, üks mudel tuleb selline, et ta mahutab üle 100 siis inimese. Ehk siis tuleb suur nagu lõtsa bussi moodi nii-öelda põhimõte. Et praegu on ju siiani on olnud kuskil selle 20-20 ja 40 inimest mahutatavad mudelid ja nende demonstratsioon ja konstrueerimine, et siis nüüd tuleb ka vastavalt vajadusele siis ka suurematele mahtudele. Ja muidugi tulevad siis võt need unikondid siis. Tegelikult ühe unikondiga hakkas ka test pihta, prantsuse meedia isegi kajastas seda. Ta on väiksem, poole väiksem merekonteiner, kui see, mis te praegu pildil näete. Aga põhimõte on see, et sinna siis hakkab, seal hakatakse siis katsetama just nimelt siis neid merekonteinerite veo jaoks. Ja seda oodatakse väga ja väidetavalt see, no, selles suhtes, et kui kõikide arvutuste kohaselt esiteks trassi oma enda mõistlik, teiseks saab see ajakulu olema oluliselt väiksem, sest maha ja peale laadimine toimub alla minuti. Ja kolmandaks selle kiirus, mis saab püsivalt stabiilselt olla, on 100 km tunnis ligi lähedane. Ehk siis kui me võrdleme täna, sõitvad täna nii-öelda merekonteinerid transporti, vaid siis sõiduvahendid, kas siis veoautod, laevad, et need on oluliselt väiksemate kiirustega sõidavad. Veoauto keskmine kiirus pidi kuskil 20-30 km tunnis olema, kui võtta arvesse kõik need peatused, puhkepausid, koostuslikud ja nii-öelda liiklustakistused ja nii edasi. Ehk siis, ja mis on veel, et praegu võrdlesin nii-öelda ühte merekonteinerit, mis oleks Skyway peal, teise merekonteineriga, mis oleks siis veoauto peal, aga Skyway saab veel panna nii peale sõitma, sest rass on ju kahesuunaline kui ka alla. Et see on ka, nagu te siin all ütleme põhimõtet näete siin all paremal oleval pildil. Ehk siis me saame sõita paraleelselt mõlemas suunas või siis ütleme ühes suunas kaks mudelit korraga. Mõistlik oleks, et üks tuleb, teine läheb. Et näiteks rongid, trammid seda teha ei saa. Nemad asuvad maa peal. On küll ka rõõbas transportid, aga saavad liikuda ainult ühes suunas. Et see on jälle üks suur eelis nii finansiliselt kui ka ajaliselt. Siis loomulikult see unitruck on siis olemas meil, et näiteks transportida, ütleme unitruckid erinevad, transportida näiteks kruusa, vedelikku, ükskõik mis muid tahkeid ja vedelaid siis aineid, et neid saab kohendada vastavalt nende vajadusele, saab disainida ja mõelda, sõltuvalt siis mis liiva näiteks või ja siin toimub ka mahalaadimine väga ägedalt, et see mudel laseb isenest, aluminiumitraks siis laseb isenest või selle kasti lähti, mis on musta joonega piiritletud ja siis sõidu ajal võimiselt, kui ta niimoodi küljaga liigub, siis samal ajal ta saab mahalaadida ja siis kusagil toimub nii-öelda peale laadimine. Selle kohta on ka videosid tehtud, et päris vahva. No ja hinnad. Hindad osas, nagu me näeme, siis need on keskmised hinnad. Tegelikult me tegin ka ülikooli erialase kursusetöö raames üks uurimustöö, kus ma võrdlesingi siis Skyway'd, monoreili, maaglevi, hyperloopi ma ei võrrelnud. See on lihtsalt vähe infot. Ja võrdlesin trammiga ja rongiga. Et see on leitav ka internetist, ma tean, et Hando Tõnuma kunagi üks Telegrami seda portaali veab, et tema ühel hetkel huvitus väga Skyway'st, siis ma rääksin talle sellest ja jagasin oma uurimustööd ja siis ta küsis, kus ta võib selle üles panna, siis ma lubasin, et internetis kotsida minu nime järgi Telegram panna, siis leiab ka selle kahe, et see on üks 24 leht äkki mahukas töö. Aga piisav, et tuua välja, siis näiteks seal mis ma leidsin, oli see, et võrdlesin Skyway'd siis Eestis nüüd tehti trammide, nüüd juba mõned aastat tagasi, lennujaamast siis 700 meetrit äkki 800
täpselt enam detaile peast ei mäletagi, aga ka alla kilometri veidi oli uus trammide lõik nii-öelda. Tolle maksumus kujunes, kui me võtame siis nagu ühe kilometri maksumusest, tuli üle 17 miljoni euro. Samuti monorail, mis Dubaisse tehti või ehitati nii-öelda 10-10 aastat tagasi, siis selle maksumus oli üle 70 miljoni dollari. Ahaa, siis ma metroosid ka vaatasin, niimoodi põgusalt. Ja see teise avenue alla Ameerikas tehti metrooliin, samuti mitte väga ammu, üks 5 aastat tagasi. No enam-vähem liigi kaudu, siis selle maksumus kujunes üle 1 miljardi dollari siis kilomeetri kohta. Ehk siis need on julmad hinnad, väga kõrged ja ütleme, näete siis, et siin on ka toodud sõike keskmine monoreili hind. No Dubais ongi natuke kalli meitada. Aga sellegi poolest Skyway on ligi 10 korda, kui mitte rohkem soodsam siis kui need, mis on välja toodud antud tabelist. Tavalisest rongist on ta ka mõned korrad ja trammist soodsam, et ta on igapidi tuleb ta nii soodsam, stiilsem, kiirem. Et ainult üksikud transportid tegelikult maaglev on siin teada ka 600 km tunnis. Jaapanis minu teatatult tehti see katse, kus väga kiiresti liikus. Ja no Hyperloopil on jällegi siuke No nii-öelda visioon, 1200 km tunnis, ka Skyveel on pool vaakumis visioon Unitskil olemas, millega ütleb, et samuti on võimalik üle 1000 km sõita, aga no enne kõike tuleb saada siis kiirtrass üldse valmis ja siis saab edasi minna sellega. Vaat, ehk siis ja maksumuse kohavalt on ta tõesti väga mõistlik. Ehk see ka paneb delegatsiooni üle kogu maailma. Erinevatest riikidest siis käima ja tulema sellega tutvuma, et me teame, Valgevenes on käinud kümneid ja kümneid delegatsioone üle kogu maailma, nii ministreid kui lihtsalt asetäitjaid, kui erinevaid teisi riigipäid ja tehnikuid ja insenere ja nii edasi. Ja samuti on osaletud Innotransil mitu korda, see toimub siis Saksamaal iga 2 aasta tagant transporti Nii-öelda mess on see, aga sinna tulevad siis kokku maailma kõige suuremad ettevõtted demonstreerima siis enda saavutusi. Seal, kes eelmisel korral oli ka Venema president kohal, kes näiteks vaatas ja tutvus Skywayga ja muidugi teisi tähtsaid riigipäid. Et see mul lihtsalt tuli kohe meelde. Ja et see on vägev, siis on tuleviku linnade show, on Dubais, mis toimub, peaks igast toimuma, et seal on pidevalt osaletud. Ja hakkab otsesama. Et seal on pidevalt osaletud ja on samuti väga hästi läinud, et kindlasti on seal ka tuule tiibasesse saanud nii-öelda Skyway just Araabia maades. Et oli ju ka Sheik ja tema poeg siis hiljuti mõned aastat tagasi, kui nemad allkirjastasid esimese lepingu, ütlesid, et jah, Dubaisse see tuleb, 15 kilomeetrine trass, selle kohta on ka visuaalne video olemas. Ja nii et seda ma väga ootan, ise samuti, et millal ma saaks Dubais sõita, see pidi olema 23 peatust. Muidugi Araabia Ühendemiraatis on veel infot nii palju, et Korfakani nimeline linn, kus siis samuti on 2 trassi plaanis. Esimene on siis veidi üle 10 km pikk, mis kohe tulen tagasi. Panen juhtme stepsisse. Nii, ja ma olen tagasi, et Korfakani nimeline linn siis ja seal on üks ja teine on siis üle 100 km trass, mis on siis mõeldud nii inimesed kui ka kaubavedu.
Junitski siis on öelnud ka, jälgiti oli ka intervju nii Junitskiga kui ka tema siis elukaaslase, kes on ka CEO, Nadežda Kozerova, kes mõlemad ütlesid, et allkirjastatud on üks leping konkreetne juba ja mitmed teisi lepinguid Araabia Emiraatis siis räägin, et seal on veel mitmed teisi lepinguid allkirjastamisel. Ehk siis sellel aastal Junitski ütles, et ta väga usub, et juba esimesed nii-öelda kommertsprojektid lähevad siis töösse, eks siis saab kopamaasse, mis on ainult hea uudis meile, investoritele, sest et kõik, kes me oleme investeerinud, me omame osakuid ja need osakud on siis tegelikult tema ettevõtte üks osa, ehk siis üks kõik kuhu maailmas kunagi Skyway, kas nüüd või hiljem või ka 100 aasta pärast tulevad projektid, et kõikide nende pealt siis teenitud nii-öelda kasum, mis ettevõttele läheb, siis sealt 20% jagatakse kõikide siis aktsionäride vahel vastavalt siis proportsioonis nii-öelda olemasolevate osakute arvule. Sellepärast ongi mõistlik investeerida, seda teha järjepidevalt ja nii-öelda koguda neid aksed, et siin on ka hästi põnev lugu, kahest vennast Inglismaalt, kelle siis kolm põlvkonda tagasi vanaisa oli siis töötas British Railways, ehk siis Briti raudtee võrgust, aitas nii-öelda ehitada välja Inglisma siis raudtee võrgustiku. Ja ta oli töölisena seal ühes ettevõttes ja see ettevõtte siis jäi ühel hetkel maksa raskustesse ja pakkus aktsiaid nii-öelda palga eest. Ja nende siis vana isa ostis, või nii-öelda võttis vastu aktsed, ostis nii palju kokku teiste inimeste käest aktsed kui võimalik. Leiba oli ju vaja teistel süüa ise kui sai hakkama, aga ta nägi seda visiooni, ta ostis kokku neid nii palju kui võimalik ja siis nüüd need kaks venda siis käisid Skyway kontoris, millalgi siin mõned aastat tagasi Inglismaalt nad rääkisid selle loo. See ütlesid, et nemad ei ole juba mitu põlvkonda, ei ole neil pidanud mitte keegi tööl käima, elatakse dividendidest ja nii ongi, et selline nagu tuleviku võimalus on ka meil täna siin, see praegu oleme me 14,2 etapis, ehk siis teine alaetapp käib, kui me jõuame, siis tuleb veel 14,3 ja siis me jõuame 15. Ja kui nüüd 15 etapp ka lõpeb, siis see tähendab seda, et enam seda võimalust meil ei ole ja järgmiseks tulevad ilmselt küll ka aadressprojektid, me saame konkreetsesse projekti investeerida ja saame tulu sealt, aga sellist võimalust, et me saame osa kõikidest projektidest lisaks, mitte ainult siis transport, samuti on meil ju hummusprojektid, meil on ökoprojektid, meil on klaasi, see vaakumklaasi projekt, erinevaid nii-öelda leiutisi on Junitskil, mis kõik lähevad ilmselt käima. Meil on ka mehitamat helikopterju, droon nii-öelda, mis on suuteline siis transportima näiteks need samusid tugitalasid, ehk siis ilma juhita helikopter. Siis invaliididel autode tegi millalgi valmis. Seda näidati, kuidas ratastooliga saab autoga sõita. Ja nii edasi, et siin on tohutult palju erinevaid teisi projekte ka. Õkko maja kas või ise majandab maja, vesi, elektr, kõik. Et kui see kõik kooslus täna, siis me saame sellest kõikest osa investeerida siis praegu. Ja no, dividendid on ilmselt esimene tootlus, mis meil tuleb ja järgmiseks siis võiks oodata ka põrsile minekut. Põrsi minekut on vaja lihtsalt selleks, et ettevõtte saaks kaasata lisa raha. Kui ta seda vaja on, kui ta seda vaja teha ei ole või teeb seda muud maal, siis ta ei pea põrsile minema otseselt. Aga noh, ühel hetkel ta ilmselt nagu nii läheb põrsile lihtsalt, kuna see juhtub, seda me ei tea. Alibabal läks ligikaudu 20 aastat Facebookil ka. Et ja me oleme ju 6 aastat tegelikult alles tegutsenud, et siin võib üle aega minna sellega. Ja loodetavasti dividende saame juba siin aastate pärast. Nii ja see pilt siis illustreerib tegelikult väga hästi seda olukorda, mis me enne rääksin, kus me oleme saame paralleelselt liikuda. Ja merekonteineritega on selle eriti hästi aru saada, et see, kuidas see nagu kiirendab nii-öelda kaubatransporti ja sest et põhi ju finantsi mõistes ka, et Suessi kanalis nüüd, kui see laev karil läks, nädal aega oli siis põhimõtteliselt takistaste liiklust. Te võib-olla olete kuulnud sellest, et üks kuu aega tagasi siin Suessi kanalis ei laev kinni põhjustas miljardite dollarite eest siis kahju
see oli äkki 10 miljardit lausa. Nädal aega seisis, kanal takistas teiste kaupade ja nende laevade liikumist ja ligi 10 miljardi dollari suurune kahju tuli. Siis nad hakkasid kotsima nende inseneride tehnikud seal, et mis võimalusi veel oleks alternatiiviks Suessi kanalile, kui peaks midagi analoogset juhtuma. Ja siis muidugi Skyway pakkus ka enda poolse lahenduse välja, et siis vaatame, kuidas see toimib ja sobib neile. Mis on muidugi lahe veel, siis on, et kuidas ta nagu, see on ju tegelikult ise sõitev seade, et siin ei ole juhti, nagu trammis on või trollis või bussis. Et see kõik toimub tehisintellekti abil, kes siis mõõdistab, kaardistab, jälgib pidevalt 360 kraadi. Samuti on kabiinis sees turvalisus tagatud sellega, et jälgitakse pidevalt, mis toimub. Ja siin vahel tegi ka katse ühel hetkel Uniski, no nii-öelda ma nägin seda videot, see oli suve, eelmise suve lõpus, kui ta nii-öelda testis seda, kust siis Unibus sõitis. Seda liini pidi, mida ta siin paremalt saate näha, ütleme siin, kui vaatate paremale täitsa serva, siis enne seda maja nii-öelda on näha, siuke madalamal läheb liin, et seal peal testite seda algselt ja siis Unitski jookses sinna ette Unibusile, siis ta jäi automaatselt seisma. Siis ta hakkas jooksma Unibussi poole, Unibus hakkas tagurdama. Hakkas edasi jooksma, Unibus hakkas järgi sõitma. Et selline huvitav katse tehti. Ja toimis. Et, ja noh, muidugi seda arendatakse pidevalt edasi, aga niimoodi saab siis see tulevik olema pidevalt siis jälgimine ja protsesside kaardistamine, et siis leida alati ohutu sõitmis nii-öelda võimalused. Ja see on siis targa nii-öelda vedamise süsteem, ehk siis kui midagi peaks juhtuma ühel mudelil, kas, no mis iganes see rike võib see olla, niimoodi, et ta jääb seisma trassile, see on olemas täpselt samasugune nii-öelda teine mudel ja neil otsad ja sabad nii-öelda kattuvad oma vahel. Ehk siis nad saavad kas tõmmata või lükata üksteist siis vastaval kuu vaja jaama näiteks või teenindus või. Ja kui nüüd muidugi juhtub niimoodi, et üleüldse ei saa siis, mõelsega ei ole võimalik teisel mudelil siis tulla, et lükata või tõmmata või läheb kogu veel, noh ükskõik mis põhjusel see võib-olla. See on olemas ka selline nii-öelda nagu helikopteris trossi süsteem, mehanism, traksid ümber keha ja siis saab lasta ennast alla. Ja siin ta on, näiteks kui siin jääb seisma, et ei saa tulla kuskilt keegi midagi tegema, et siis siin peab midagi päris kõrge olema see, aga selline võimalus on veel olemas see viimane nii-öelda ülekõrges. Aga jah, Skyway puhul on see hea, et ta saab siis liikuda linnu-linnult. Ta ei ole seotud otseselt, no kui te mõtlete mägedes, kes on käinud ja näinud teid, kuidas ehitatakse mägedes, et kalju künka peale, pidevalt kaljuga kaasas käima, siis Skyway ei pea seda tegema. On majaliselt ühte tugitala ja teist. Üks võib olla kõrgem või esitine, no nii on tõttu, kui mäestik on siin kõrge. Üks on siis ütleme lühem, teine on natuke pikem, vastavalt siis tasapinnale. Ja nende vahel saab kenasti liigelda. Et see toimib selles suhtes väga hästi ja on kindlasti oluliselt turvalisem kui kas või talviti näiteks, kui mõelda kohtlikud tegelikult mäed on. No, siin on siis näha ka, et käidu katsetused siis väiksemale merekonteinerile, et see on teistsugune mudel natuke, mis hoiab nagu karbina kindleda. Ja on siis ühema liini peal, meelda monoliini peal. Et päris vahva. Ja muidugi esimene siis katsetus sai tehtud. See oli juba cirka kuu aega tagasi tegelikult on see uudis. Mul lihtsalt on ta veel sisse toonud. No siis Anatoli Unitski rääkis. Selles ma olen ka paar korda siin maininud, et ta rääkis siin erinevates siis nii-öelda mõtetest, ideedest, mis toimima saab. No peamine tal ongi praegu Araabias, kuna seal on mitmed lepingud nii-öelda algirastamise järgus, mitmed on algirastatud, et seal toimub kindlasti, et ütles, et selle lastel me näeme projekti. Ja samuti, et 15 etapp
ütleme 15. etapi lõppu tähistab tegelikult see, et meil on olemas kiirliin, siis äriplaani järgi, aga äriplaani järgi oleks see pidanud juba toimunud olema. Ja lihtsalt siis ta ütles ka, et äriplaan on lihtsalt nii-öelda visioon, et see ei saa kunagi päriselt nii toimima, nagu me ette kujutame alguses, et igasugused takistusi või ootamatusi võib tulla, mille tõttu võivad venida, aga see on näiteks see, et keegi näid ette, et me Araabia Emiraatis hakkame siis ehitama teist demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust. Aga kuna see oli vajalik ja nii-öelda troopiliste kliimade jaoks, et siis igast muid tegureid, nagu kas või see, et ei luba rohelised, siis hakkas paikuteerima kiirliini ehitamise vastu, et keegi oska näha sellised asju ette ja see võib panna pidurid päris pikaks ajaks. Aga on iske arvas, et järgmise 2 aasta jooksul on olemas meil siis kiirliin ja sellega seoses siis lõpeb ka 15 etapp. No võibolla lõpetatakse see varem ära juba, see kõik sõltub, aga niimoodi võime arvestada, et kuskil 2 aastat läheb veel kindlasti kiirliini saada. Aga see ei takista meil 150 km tunnis sõitvaid siis trassi ehitamast ja konstrueerimast või kaubavedu näiteks. See kõik toimib. Aga muidu on väga positiivne Anatoli, nagu ikka. Töö käib, praegu on siis 650 töötajat, et korona on natukene nii-öelda vähenes see number, aga kuskil 650 töötajat iga päev teevad tööd. Meil on 10 erinevat siis hoonet ja kõigis neist tegelikult saab osa või on osanik ka investor siis. Ja sellest me juba põgusalt rääkisin teile, et lähme üle 14.2 etapile. Korra kohe ütlen siis olulisemad nüantsid ka. Nii. Mis on toimunud, siis ütleme eelmise 14.1 etapi jooksul oli siis see, et esitleti Skyway merekonteiner veokid. Valmis sai ökomaja sise- ja välisviimistlus. Siis lõpetati 400 meetrise kergtrass ja ankurtugede ehitustööd. Siis kõigi ehitisteni veeti vajaliku kommunikatsioonid ja asfalteeriti tee. No, hea ka see, et see kommunikatsioonid, see, et mis on veel Skyway trassi puhul oluline mõista või ütleme aru saada on see, et põhimõtteliselt me saame vedada nii elektrit, erinevat muud side kaableid samuti läbi trassi. Ehk siis me peame need enam eraldi maalt vedama või õhku liini pidi, vaid neil on selleks olemas siis ka liinid. Lihtsalt informatsiooniks teile veel. Siis 2,5 kilomeetrisele raskele trassile paigaldati vahetoad. Avaldati esimene kavandatav Skyway kaubaveo trassi aadressprojekt Sharjahis, Khorfakkanis siis. Siis teatati RNT keskuse üleminekut teisele ehitustetapile 3. See on siis Araabia Ühendemiraatides. Ja Valgevenes on viimase 1,5 aasta jooksul toimunud siis näiteks järgmised. Et esitleti uue 25 kohalise unibussi Shashid. Ehk siis mudelit Ökotehnopargis algasid 7. trassi ehitustööd. Ja Skyway tootmisüksesse paigaldati uued seadmed, ka miljoneid maksid, aga olid väga vajalikud. Ja näiteks Künitski ütles ka seda, et sellised seadmed nagu on Skyway Valgevenes, ei ole Valgevene tööstusel mitte kellegil. Et nii võimas on see. Ja nii arenenud. Ja arendusettevõtte personaal siis viidi uud avarasse hoonesse ja Ökofesti tähistab esimest korda beebipõhiselt. Ja järgmise etappi jaoks siis, kohe loen siit veel, järgmise siis ala etappi jaoks on Skyway ettevõtete gruppil samuti plaanid juba olemas, et kaubavee transporti katsetamine hakkab toimuma siis Skyway osalemi rahvusvahel näitusel Expo Dubais, et sinna kui on vähegi võimalik, siis soovitan minna, et ise ilmselt plaanin ka käia läbi sealt, sest et selle raamis ma usun, et on võimalik minna ja tutvuda Skyway tehnoloogiaga, mis oleks väga vahva, näha kui palju on tehtud. Sest viimane kord, kui ma käisin, siis oli alles esimene nii-öelda tugi, võitame 2 tugitala oli esimesel liinil ainult paigaldatud ja olnud isegi neid ilusaid nii-öelda
trosse, mis tulevad siis Saarsehvis oleva esimese trassi nii-öelda tugitaladel, mis teeb hästi stiilseks. Et esimesed alged olid, kui ma ei liga tegelikult seinad olid püsti. Aga nüüd täna oleks juba päris vahva näha seda. Nii, ja neid on siis kõigest osa ja, plaanidest, eks siis kindlasti tuleb veel. Ja vaat, siin ongi näha need trossid, mis on siis tugitaladel nii-öelda paremat vasakult lähevad. Aga jah, käivitati siis katsetustrass, ehk siis nüüd saab nii inimeste vedu samuti. Ja kaubavedu on selle samal liinil, selle sama merekonteinerit. Ehk siis saab hakata konkreetselt sertifitseerima siis mudelit troopiliste kliimade jaoks. See tähendab seda, et kui ühel hetkel saab sertifitseeritud, siis see kehtib nii Indias. Ütleme kõikides nendes MENA riikides, siis Indiat, Indoneesia, Vietnamid. Et kõigis neis on kliima on siis nii-öelda sarnane. Ja viimasena siis ma näitan teile siis seda pilti, see on meil partner nii-öelda Skyworld Community partner, kes siis Dominikaani vabariigist toimetab ja tema käis siis kohtus seal peaministriga ja erinevate teiste ametnikega käis, oli uudistes nii raadios kui siis televiisoris. Ja siis te korraldas ka esimese ligi 100 inimesele, siis selle siis 70 täpsemalt oli kohal siis inimesi. Siukse sündmuse, et on väga usinalt toimetama hakkanud ja see võimalus on tegelikult kõikidel olemas, kes vähegi soovivad enda panusti potentsiaali nii-öelda siis rakendada, on võimalik seda teha Skyworld Community ka koos, sest et iga partner, kes nii-öelda investeerib ja kes on teie soovitusel nii-öelda tunnud süsteemi investeerinud, saanud osakuid, siis tegelikult ettevõtte tasub ka teile selle eest siis tasu, mis on ülimalt vahva, sest et läbi selle te saate nii-öelda panustada, anda ja see on töö nagu iga teine. Et sellepärast see väärib ka tasustamist. Nii palju siis täna. Ja lõpetus, kui ma meeldib ikka näeta seda pilti, kus siis ka Dalai Lama on õnnistama Skyway'd. Et mõned aastat tagasi siis käis Junitski Dalai Lama residentsis ja talle sidus seal siis Dalai Lama punase palmeri käe, et see kaitseb sind ja sinu projekti. Et sul muidugi ei saa olema lihtne, sest nagu me teame, siis transportisektor on üks bürokraati rohkemaid. Siin on konkurents väga suur ja siin on meeletud rahad mängus. Aga see selleks, et sul ei saa olema lihtne, aga lõpude lõpuks kõik õnnestub ikkagi, et seda projekti on väga vaja ja nii-öelda maailmale. Järgmised webinaarid, siis esimene toimub siis vaatan, et siin on ka jäänud mingil põhjusel slaid on jäänud poolikuks. Ma seda ei näitagi teile, aga dubleerimise webinar toimub siis 2 päeva pärast, et ka kell 7 ja minuga kohtutate uuesti siis 2 nädala pärast täpselt. See on siis 15. juunil samuti kell 7, et siis ma proovin saada ka tegelikult need slaidid, mis täna mingil põhjusel ei läinud käima. Proovin ka need kenasti tööle saadat, väga vabandan sellepärast, aga noh, loodan, et te luvite ikkagi, et sain rohkem võibolla rääkida siukest tagalugusid, mis meelde tulid ja mis on ka siuksed huvitavad ja põnevad. Et aga järgmisel korral siis saame edasi toimetada juba siis ka slaididavil, rohkemate slaididavil. Aga jälgul suur tänu teile kõigile osalemast ja soovin teile kena õhtut, ilusat nädala jätku ja kohtume siis juba mõne nädala pärast.